Ndampeza Yesu lelo wandilibenso mantha zakale zonse zapita atelo Yesu. Wandampeza Yesu lelo inayo ndilibenso mantha wazakale zonse zapita watelo Yesu. Ndikulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu believer lero pa 19 June 2023 loleni kuti tiwombe nkora timalizitse topiki imene tinayamba sabata yatha malonjezano. Believer tufukula buku lija la Genesis makamaka tikususumira kwambiri Abrahamu tate wa fuko, Isaac, Yakobo komanso Yuda. Tili mchigawo choyambachi. Mana Mulungu tinasowana masiku awiri awa sinatuluke tinali alaundi. Koma wiki ino ndi fire muzomba chakwa Tchale uko mudzi mwenimwenimo tichita kukambirana kuti nkuzomba kwa Tchale mudzi wakuti. Ino amene muli kuzomba ozungulira dera limeneli kaphalombe chiladzulo mbali imene kwanyedzerera uko teni tikaonane maso ni maso papapa kuzomba. Omvera tikudalitsika endi tikulimbikitsika kwambiri mutopiki imeneyi. Sabata yatha ife tinaona Mulungu wamuyitana Abrahamu ndipo pali malonjezano. Malonjezano atatu pakumvera, malonjezanonso atatu pakuyitanidwa. Tinaona ife sabata yatha kuti Mulungu akulonjeza dzonuna dza ulemerero madalitso pa Abrahamu pa mayitanidwe ake. Komanso akangomvera Abrahamuyo Mulungu akulonjezanso zinthu zitatu. Zinthu 6 zimene Mulungu alonjeza pa Abrahamu. Gawo loyamba ndi malonjezo pa mayitanidwe. Gawo lachiwiri malonjezo pa kumvera. Believer tidzimvera Mulungu. Mulungu akayitana tidzimvera. Mulungu akatichoka pamenepa tidzimvera. Kuti kudziko lange ladzaza ndi anthu ambiri amakani ndi okakamira pamalo. Apano singachokepo pano. Apano sinsuntha pano. Zimene zidzampangisa Mulungu kuchedwa. Mundimva mwana Mulungu. Mdalitso wanu, chipambano chanu chili m'dzanja la Yawe ndipo Iye akudikira kuti inu musunthe malo. Mukawumirirabe pompo musakala. Mukawumirirabe pompo sidziyenda. Ndiye Yawe akumuwuza kuti Abrahamu ndiyamika Mbuye kuti uli pa Harani. Koma ndili mzinthu zoti ndichite. Choka pamenepo. Chokapo. Ndifuna kuti ndikusandutse ukhale mtundu waukulu. Abrahamu ndili ndi madalitso pa iwe. 2. Abrahamu tamvera. Ndili nawe zochita. Uchoke pamenepo. Nefe tinaona sabata yatha zinthu zitatu zikuluzikulu poyambirira. Ndidzabukitsa dzina lako. Ndidzakusandutsa ukhale mtundu waukulu. Ndidzakudalitsa. Believer Abrahamu atamvera. Mulungu adandidalitsa ndi zochuluka endi sanalope mphapempha. Uyu sanalope mphapempha. Tupembedza Mulungu amene ngokhulupirika. Ndimati ndinene. Believer usataye mtima. Ngati adalonjeza pa iwe adzachita. Ngati adalonjeza pa iwe sakhala chere. Tumona ife pa Abrahamu aulonjeza zinthu. Endi zinthuzo adzikwaniritsa. Malonjezano pa mayitanidwe atatu. Mtundu waukulu, madalitso, komanso kubukitsa dzina. Pano dzina la Abrahamu ili m'dziko lonse lapansi.
Abrahamu, Abrahamu, Abrahamu. Wina kapemphera ku UK mudzamva mulungu wa Abrahamu. Wina apemphera ku Malawi ku Phalambe mudzamva mulungu wa Abrahamu. Mozambiki uku Tanzania mudzamva Abrahamu, Abrahamu. Bambo ake sakudziwika. Tera palibe amene akudziwa. Edi dzina lake njobisala kwambiri. Why? Mwanayi adamvera Mulungu. Mwanayi adasamalitsa. Mwanayi adapembedza Yawe. Mwanayi adali bwenzi la Mulungu. Ne Mulungu akumuuza zinthu zitatu kumapeto. Timati madaliso, malonjezano, pakumvera. Abrahamu ukadzangochoka pa Harani nkukakhala pamalo pamene ndikufuna, ndidzadalitsa aliyense amene akukudalitsa iwe. 1. Number 2, ndidzatemberera aliyense okutemberera iwe. Number 3, mabanja onse adzadalitsika chifukwa cha iwe. Nesabata yatatu manena ife. Kudziko kuno kuli anthu amene Mulungu adayika, adatiyandikiza ngati Abrahamu wathu. Amene tikayimana ife pondalitsa, Mulungu samatidalitsa. Mundimva mwana Mulungu? Adakupasani Abrahamu kuri achulukitsa zinthu zanu yawe. Koma Abrahamu wanu simudayime naye. Abrahamu wanu malo mondalitsa mudantemberera. Endi dzotsatira zake mukudusaso matemberero. Malo mochira simuchira. Chifukwa chakuti Abrahamu amene Mulungu adamuyika chifupi nanu mudantemberera. Angati amene aremberera Abrahamu ali pamenepo Abrahamu adamuzani Mulungu akhale pompo. Koma mudadzuka nkuyamba alimpana naye. Mudadzuka nkuyamba kuntemberera. Mudadzuka nkuyamba kunenera mabodza. Endi dzotsatira zake Mulungu akanena ngokhulupirika pa malonjezano. Believer, Mulungu tikumpembedza yakanena amalemekeza mawu. Mulungu akanena kuti ndidzadalitsa amene kukudalitsa iwe. Yembekezerani kudalitsika kwa inu amene mukudalitsa Abrahamu. Ndimafuna ndilize khala ku dziko langa. Imanayeni Abrahamu. Mfunireni zabwino Abrahamu. Ndalitseni Abrahamu. Koma mukadzuka kuti muntemberere kumwamba adzakutembererani. Mukadzuka kuti mumuonese mbwadza kumwamba akuonesani mbwadza. Mukadzuka kuti mupikisane naye kumwamba mupikisana nako. Nimafuna ndinene ambiri akulira kukulukutika chifukwa cholimbana ndi Abrahamu. Adachita lonjezedwa. Adachoka pa Harani. Adachita lonjezedwa. Adachoka kumudzi kwawo. Adachita lonjezedwa. Ndemo kamadzuka nkumanena kuti amene timuonesa mbwadza. Believer kumwamba kukakuonesa mbwadza. Dziko udzinguyona green. Dziko idzikuyipira iyi. Ambuye atithandize kwambiri. Lero ndipompe nkora apa malonjezano. Lero timafuna tinene kuti ana Mulungu. Ife ndife mbumba ya Abrahamu. Zidzukulu za Abrahamu. Ana a Yakobo. Tuyenera kukhala ife onga mbuya wathu. Tikhala otsanza Mulungu. Mondimvaka dzumadabwisa kwambiri opemphera lero mutsanza ndani? Murengera ndani zimene muchita? Tupembedze Mulungu okhulupirika pa malonjezano. Nimati ndifunse inu ndinokhulupirika? Tukamba za malonjezano. Turn to again Genesis chapter number 12. Tuwerenga verse number 6. Ni verse number 7. Malemba anena kuti ndipo Abrahamu anapitilira mdziko kufikira kumalo a Sekemu, kufikira ku mtengo wa thundu wa Gomora. Akanani anali mdzikomo nthawi yomweyo. Verse 7. Ndipo Yehova anaonekera kwa Abrahamu nati, ndidzapasa mbewu zako dziko lino. Pamenepo anamumangira Yehova guwa la nsembe amene anamuonekera iye. Hallelujah. Mulungu uyu ngokhulupirika uyu. Tupembedza Mulungu okhulupirika. Bambo
Abraham, madala Abraham, tare wafuko, Mulungu aranena adamvera. Tikamanena kuti ndife ana Abrahamu, tuyenera kumvera zimene Mulungu adanena. Abrahamu, Mulungu aramuza kuti choka adachoka. Abrahamu, Mulungu akuchita naye zimene adalonjeza. Malemba ndi kuti mpaka adafika ku Sekemu, Mulungu akupitiriza kumuza kuti dziko lino ndidzapasa mbewu zako. Dziko lino ndiye kuti akuza kuti ndi yako. Dziko lino njako Abrahamu, anako, zidzukulu zako, zidzukuludwe adzakhala pano. Dzikoyi ndayipasa manja mwako. Endi zimene zidachitika nkuti Abrahamuyo atatuluka, atachoka, atamvera Mulungu. Endi Mulunguyo akukhulupirika pa malonjezano. Mwana Mulungu, ana Abrahamu amadziwika pakukhulupirika pa malonjezano. Dziko langa ladzaza ndi arambwali. Mu mpingo lero mwadzaza arambwali. Ambiri kulonjeza koma sachita. Biliva lero rupali muvi pano. Kudziko kuno kwadzaza ambiri amayi opemphera amalonjeza koma sachita. Adzadza. Ngakwayala inde koma samachita zimene adalonjeza. Dziko langa ladzadza ndi atumiki amene sachita chimene adalonjeza. Mulanda ndani, murengera ndani. Mbuye wathu akalonjeza amachita. Ife zidzukulu za Abrahamu tuyenera kukhala ife onga Abrahamu. Ife zidzukulu za Yakobo tuyenera kukhala ife onga Yakobo. Ife zidzukulu za Isaki tuyenera kuchita monga Isaki. Tulanda ndani. Dzumadabwisa kuti Chikhristu chimenechi nchamtundu wanji chongolonjeza zinthu koma sakwaniritsa. Ndikunena ndi ambiri kundivomereza abusa. Ine ndi mmodzi amene ndidalonjeza koma sindachite. Lero ndimafuna ndilize khalere. Biliva kwaniritsa. Chimene mudalonjeza kwaniritsani. Chimene mudalonjeza chitani. Nthawi zambiri timachita zinthu zimadzibwanabwana. Modzi anthu ena amalonjeza asakudziwa kulonjeza. Amapanga mapleji osadziwa panga mapleji. Ena chifukwa chakumva ululu kupweteka. Ena chifukwa chokhala pa ulofa nthawi yayitali. Ali yekha kupemphera adalonjeza. Ambuye, ine mukandilemba ntchito ine ndidza mudanenanji inuyo. Moyo wanu mukukulukutika ntchito ikusowa. Mapepala muli nawo m'manja. Mukuchokera ku college. Mudakulukutika kuthamanga ntchito ikusowa. Mudagwada nkupemphera nokha nkumuza Mulungu. Biliva zimene zija mudalonjeza. Ndimafuna ndikupempheni Mzimu akuthandizeni. Zimene mudalonjeza kuti mudzachita mukalembedwa ntchito. Mudalonjezanji. Ndikukamba ndi inuyo. Mudalonjezanji. Mudalonjeza ziti. Mupemphera Ambuye mukandilola ine kupita kunja. Mudanenanji. Daimeneje mudanena chani. Mukandivomereza passport yanga nkutheka. Nkutuluka nkupita mu South Africa. Nkutuluka nkupita mu America. Ine ndidza. Zimene mudanena zija Biliva mudachita. Lero muli South Africa. Tiyamika Ambuye kuti Mulungu adakukwezani mudauluka. Muli dziko la America kwa mwana wa mzungu. Funso langa nkumati. Zimene mudalonjeza. Mudali nokha ndi Mulungu. Zimene mudalonjeza mudakwaniritsa. Ena mudalonjeza kuti ndikangutuluka kunja ndidzasamalana masiye. Mudakwaniritsa. Mudakwaniritsa mwana Mulungu. Ndimafuna ndinene zimene zija Mulungu akukumbukirabe. Mulungu amene ife timpembedza sayiwala. Chimene mudanena chija Mulungu akuchiyembekezera. Chimene mudalonjeza chija Mulungu akuchiyembekezera. Dziko langa anthu amalonjeza ngakhale ntchalichi. Biliva tili modzika
anthu amayimirira ntchalichi kulonjeza ntchalichi mwina chifukwa chopemphera kwambiri pa mtengo anthu amayamba kulonjeza ntchalichi chifukwa timange ntchalichi ndiye wina amayimirira ineyo ndidzagula malata 30 asekere adalemba malata 30 akuchokera kwa bambo Chimtengo banja la bambo ndi mayi Chimtengo kuti adzagula malata 30 mpaka napano malata osimudagulebe mpaka napano anthu odikirira ena ndine napano ntchalichi idamangidwa koma niyo malata simudagule mudalonjeza mudzagula kandi awiri koma mudalonjeza kuti mudzagula malata kamudanena anayi koma ngati ntchalichi yamangidwa yatha inonso mudatengepo mbali tamvera chimene chija mulungu akuchiyembekezera zimene zizachedwetsana mulungu ambiri kuti aboreze kulonjeza koma usachita mukutsanza ndani ndi mbewu za ndani zimenezi Yawe adamulonjeza Abrahamu adakwanisa zonse inyo mutengera ndani mudalonjeza antchalichi muno ine ndidzagula simenti mpaka na matumba 15 anthu adayimba nthungululu ena mpaka na manja nkuyamba kukudalitsani tenti dalisani banja la bambo Chimwala ambuye dalisani banja la bambo Chimwala munthu wa mulungu adapemphera pa pledge yanu chonde ndimafuna ndinene ikufunika besimenti ija ena mwayesa kuzengereza kuona ngati anthu ajayi wala ngakhale Floyd apangika kale ndimafuna ndinene chimene mudanena chija mulungu akuchiyembekezera chitani manyazi ena zinthu zanu zayima kwambiri sidzikuyenda zimene mudalonjeza simudakwaniritse mudalonjeza simenti simudagule basi bora nizidayenda kale adaziyendesa ndani mudzi wanji anthu adakongola poyembekezera thandizo lanu mudalonjeza nokha palibe amene adakufulumisa nokha inu ndi akazanu ndidzagula simenti palibe amene adakukakamizani mulungu adalemba panonso tidalemba simenti ikuyembekezedwa chimene mudalonjeza chikuyembekezedwa ndimafuna ndinene ne believer usanchedwese mulungu ali ntchinthu zako manja chonde chita usanchedwese mulungu akumva kupweteka kwambiri ndi moyo wako umene ukuyendera mulungu zikunkhudza kwambiri kuti sukubolezabe pali china chake chimene udalonjeza sudachite pali china chake chimene udanena wekha sudachite chimene chiyawe akuchidikirira ukangoti wachichita kumwamba kukutsegukira ndikunena ndi wina undivomereza abusa ndine mmodzi mwa iwo amene ndachitota mlali pamaso pa Mulungu ena mudalonjeza mipando mwagula mudalonjeza mipando ntchalichi ayi neyo ndidzagula mipando ntchalichi muno anthu akudikira mipando ena adalonjeza matabwa ntchalichi ena adalonjeza mawindo ntchalichi ena kuti akoma zitseko za ntchalichi ndidzagula ndine ndili ndi funso zimene mudalonjeza ku ntchalichi zimene mudanena nokha ntchalichi believer mwadzikwaniritsa tati tikuomba mkotatu pa phunziro lija ya lonjezo malonjezano tikalonjeza tidzikwaniritsa tikapanga pledge tidzikwaniritsa ku ntchalichi audzidikira tidalonjeza ndani tidalonjeza kuti kodi nchaka chiti kodi ni nthawi yanji believer ndimafuna ndinene ine mulungu akudziyembekezera kwaniritsani zimene mudalonjeza kwaniritsani ena adalonjeza kwa makolo bambo anu mudalonjeza cha ndikamba ndino mayi anu mudalonjeza chani zimene mudalonjeza kwa mayi anu mudadzikwaniritsa ena mudauza mayi anu amayi ndikumangira ni nyumba mudamangira mpaka napanobe mayi anu akugona muchisakasa koma mudalonjeza kalekale amayi chaka chino chokha chaka chino ndikumangenika nyumba kakang'ono mudzigona mmenemu mayi anu mpaka namkumanyowa ndi showers
osati mvula yambiri tuye ikangogwa shawazi stati magwera mayanu madzi nyumba mwawo mbe ndiye mutabwera tsiku lina mudanyowa pompo ndekenako mudamba kunena zosaneneka chaka chino choka ndiye sesa njelo andigula ndiye sesa malata andigula andikanyumba kakang'onong'ono sikakandivule marabu achani zimene zindithana nazo mutangochoka kwa losa nkhongo mpaka na pano bombwanu mayanu mudakhala m'mimba mwawo miyezi 9 adakusenzani kwina kulikonse mutabadwa mayanu adavutika kwambiri mene munkalira kulira kozunza kuja ena kubibha pafupi mayanu matawera kuchapa pa tsiku taimusi 18 lero mudauza kuti ndikumangana nyumba mpaka na pano mayanu akuvutika ena mudalonjeza zakudya mayanu akamagone njala ndikambadza makolo apangozisoni makolo mudalonjeza bongo zanu simudachite mudalonjeza mayanu simudachite mpaka na pano mayanu ndikuti makolo wanu asoanga khala blangeri dziko kuno kuzizira taguliraniko ni ya Joni taguliraniko ni kansapato taguliraniko ni makolo wanu mudalonjeza koma simudayerekeza kukwaniritsa mudalonjeza pa Krismasi kuti mwadalisa nkena kake mpaka na pano simudachite ine ndiliza khwerere believer amadziwika akalonjeza adzikwanirisa makolo wanu odandaula zimene mudanena auzidikirira zakudya kuzidikirira amadya kamodzi pa tsiku mukudikira kuti chipani chajese makolo wanu aboma ilipo isikugawa ya ikagawire makolo wanu inu mulipo mabungu ache nthano mabungu ache onaka nga China sakujesa gogo ya mayanu mufuna mumpereke pa mabungwe ajeseda ni mabungwe inu mulipo mufuna boma irenge mbali pa mayanu inu mulipo ndalama muli nazo koma mayanu sifuna kuima nawo sisi makukhodzani zimene mudalonjeza zija mpaka na pano simukuchita simukusowa mtendere apongo simudapusisa mpaka na pano mulibe manyazi ndinu mkamwini wa mtundu wanje ndinu mpanya wa mwapusisa bongozi mudalonjeza rino akudzembekeza ena tidalonjeza kwa abusa mulungu akandiyendera mulungu akandiyankha anthu amalonjeza kudziko kuno abusa mulungu akandiyendera amanena anthu dzichewa mulungu akandiyankha chabwino mulungu akandichiritsa chabwino mudane nanji nokha pakamwa pano mudane nanji ena adalonjeza suri ndimati ndifunse mudagula ndidzakugulirani suti man of God dzuwawa nyengo dzulimba ndikatuluka dikunja ine nkukayamba ntchito abusa ine mudane nanji kwa munthu wa Mulungu dziko langa ladzadza ndi anthu olonjeza kwambiri koma samachitayi mwana Mulungu panilitsa malonjezano ako chita zimene udalonjeza chita zimenezo endi Mulungu akudikira kuti muchite ena mudalonjeza mipando ndidzagula sofa mpando wa wofu man of God mukhalire mudagula pano dzidayenda ntchito njimene muliyo mpando ja mudagula ena adalonjeza galimoto ndidzakugulirani galimoto adalonjeza kwa bishop adalonjeza kwa aneneri ine ndili ndifunso zimene mudalonjeza mudakwaniritsa dziko langa ndimafuna ndinene samalitsani zimene zidachoka pakamwa panu nokha dzikwaniriseni chifukwa zimenezo Mulungu adalemba ena mudalonjeza dzakudya ndidzakugulirani dzakuti ndidzagula chimanga
ndidzakugulirani shuga. Mudagula. Ena adalonjeza ine ngati abusa ndikangolembedwa ntchito chakhumi changa ndidzapereka mwezi uliwonse ndili ndi funso mupereka zakhumi zija. Ena mwezi wayamba adapereka, wachiwiri adayidula pakati, ina adapasa mbuye yawo, ina adapasa abusawo, wachitatu mpaka na pano. Mudalonjezatu. Ndikunena ndi angati univomereza abusa ndine mmodzi mwa iwo amene ndidalonjeza kuti ndidzipereka chachikhumi koma simmapereka, amene ndidalonjeza oti ndizithandizana masiye koma sindimathandiza, amene ndidalonjeza kuti ndidzidyesa osauka koma sindikupanga, amene ndidalonjeza kuti ndidzaphunzitsa mwana mmodzi wamasiye koma sindikumphunzitsa. Ambiri adalonjeza koma samachita. Mukutengera ndani? Mbuye wanu ndani? Malonjezano. Lero ndina kuti kukhulupirika pa malonjezano. Mumakhulupirika zimene mudalonjeza. Ena mudalonjeza Bishop TV ndikugulirana, ndikangopita America TV ikubwera yachi America. Fridge nditumisa yodula kwambiri, adzakunodziya idza China nditumisa. Kodi mudagula? Nyumba ija mudamanga? Haleluya. Malonjezano. Malonjezano ena ndiyaku apabanja. Mudza pabanja sobali malonjezano. Nzibamba kamamfunsira kumene nkazi amalonjeza zambiri. Muli bwanji madala? Azibamononso muli bwa? Zimene mudalonjeza day one paka zanu mabwanilisa? Mori nkazi vitana koma ino ndiye mudadziwa kufunsira mwa ukhuluku. Mwakunama. Ena manama mwachibwana nkazi amene ukangoti wandilola sindidzagona. Ufuna dzita nudzuluka. Aine sindidzadya. Ndimafanene kwa azimayi wonse mukadzampeza mamuna wina nakuti ine ukandilola sindidzagona, ukandilola sindidzadya. Dzori ukwadwa ndi munthu osapemphera. Ukwadwa ndi munthu amene ukavutika kwambiri ndipo amene sakwanisa kanthu. Akati sadzadya afuna zidzadya cha moyo wacho udzakhala bwanji ngati sakudya? Mungu apereka zakudya ku dziko kuno, iye akulonjeza kuti ukandilola ukwati sindidzadya. Ndiye kuti cha akuyambiratu kunama mfufutse pamenepo. Nakuti uyuyu nditambwali uyu, ndiye kuti palibe chimene adzakwanirisa ulo chimodzi. Kulonjeza kwa mtundu wanji kumeneko. Sindidzagona, sindidzadya. Malonjezano pa ukwati. Haleluya. Kodi mukwaniritsa? Ndidzakukonda moyo wanga wonse kufikira imfa itilekanitse. Kodi mukukwaniritsa? Mukwakondabe anagama? Kodi mukwamverabe agama? Ababa, amama, zimene mudalumbira paguwa kufikira na imfa idzatilekanitse ndikudabwa ine. Bwanji mukupanganso vigololo ndi azimayi ena? Bwanji mwaphwanya malonjezano aukwati? Bwanji mwakwatiranso mkazi wachiwiri? Bwanji mukunthamangisa mkazi wanu? Mwaphwanya malonjezano aukwati. Biliva padzadza kudzikwa anthu olonjeza koma sachita. Bwanji mulekana? Bwanji mukulekana dzugwerisa na mma wa Mulungu? Marengeranji mapiriranji ku khoti, zimapepala zili m'manja bwanji banja latha chachitika ncha? Kodi wina agwidwa mchigolo pakati panu kufufudza? Ayi, koma chimasomaso chinzimu chachigololo alekana. Aliyense afuna katenge wina ndimati ndinene padali malonjezano paguwa. Mwaphwanya malonjezano. Yehova akuti izizi mwachitazi mwayimisa madaliso ambiri. Madaliso ayima ambiri tsogolo yaonongeka. Wayi? Adaphwanya mapangano, adaphwanya malonjezano. Haleluya. Tendidzisunga mapangano.
tidziyenda mzimene fida pangana ndi Mulungu. Haleluya. Sinidzakuleka lero mudamuleka ndidzakugulira galimoto mayingulira mkazi mpaka napano ndidzakuveka zodula zokhazokha mwamveka mudalonjeza kuti mudzamvera ngati mkazi mukumverabe Mulungu kuti mumvere mamuna mmodzi mukumvera amuna mbiri nokha zikusungani zimenezi malonjezano alipo ambiri ena dalonjeza kwa anzathu ena dalonjeza kwa Mulungu ena dalonjeza kwa azibusa ena dalonjeza kwa apongozi ena kwa makolo athu ndimafuna ndikukumbutseni zikudikiridwabe mudalonjezanji ino mudalonjeza chani ndi chiti chimene mudawinda ndi chiti chimene mudapanga pledge ndimafuna nkukumbutseni Abraham Mulungu adamulonjeza ende Mulunguyo adakwaniritsa ifenso tikhale okwaniritsa malonjezano urambwali kumbukirani zimene mudalonjeza endi kaperekeni kachiteni zimene mudalonjeza kancha chikulu kancha ching'ono zina mudalonjeza nokha muli pa fasting kachiteni chifukwa Mulungu adakuyankhani zina mudalonjeza ntchalichi akuziyembekezera ndi sekinare adalemba ndikuti kakwaniritseni zina mudalonjeza pa zitumika Mulungu tamvera kakwaniritse kachite chifukwa Mulungu akudikirirabe utachita kuti Mulungu alongosole tsogolo tipemphere Atate mthandizeni mwana wanu uyu adalonjeza zinthu kumasana achite mzimu wakuyiwala udamgwira ndikupemphera kuti munthandize mzimu waurambwali udankakamira Atate nthandizeni chifukwa mwinaye zambiri kuti muchite ndipo mukudikira iye yakwanitse zimene adalonjeza nthandizeni Ambuye ndipo chita nayeni m'dzina la Yesu amene ndapemphera amen and amen.